Te yu yere a sani dati toch, brada sisa, yu kan sabi a wan lawman e taki a sani fu a law uma. Mensen, yu kan orgeade dringi, luku na echte orgeade. Tu no. Ma ala kon fa, brada sisa. Te yu si a Aisa waka kon toch. En un, hey, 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 hey. No. Helemaal niet. En wan Aisa no e waka kon leki fa yu kan taki, ei, Kromanti, ei, Ingi, ei, Apuku. No. Winsi yu naki omeni dron, a Aisa no e waka kon efu a no wani waka kon. En efu a mu waka kon, a o waka kon fu wan tori. A no waka kon zomaar. Sonten, sonten un no sabi dati na Aisa. Yu verstaan? Ma te yu go denki, yu go luku a boskopu san yu kisi, of yu feni wan sma san kan lusu a boskopu, dan yu o sabi taki ei, na Aisa. En mi o taigi yu wan sani, efu yu go a wan obiaman, dan obia o taki a o kari a Aisa fu yu kon. Toch? No, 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 no. Efu no krin a prasi, a pranasi, no, no.